Chicos, hola chicas, ¿cómo están? ¿Cómo están? Bueno, yo voy a ver. Hoy vamos a estar reaccionando a unos TikToks de Minecraft. Bueno, primero vamos a ver este. Se podría decir que este está muy piola. Hace como un horno. No, lo que era genial. A ver, vamos por el siguiente. Naturalmente no sé cuándo voy a hacer, pero bueno, vamos a ver. Está súper piola la imagen. Bueno, ahora vamos a ver el siguiente. A ver, ¿cuál puede ser? A ver este. A ver este. Avocados from Mexico. Toma la manzana. Avocados from Mexico. No. No quiero la manzana, pobrecito. Avocados from Mexico. No. Son más grandes. A ver, vamos a ver este. ¿Qué es esto? Y vamos por el penúltimo. Mangekyo Sharingan. Mangekyo Sharingan. A ver este. Bueno chicos, eso fue todo por el video de hoy. Hasta la próxima. Chau chau.